بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 10 tarík Me 2020, roibar. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrut Ramadan Mubarak, تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Allar mazé Ramzan mac kalin gura bosór bidiyére uggúa mac de de, أيام معدودة, gonar hokkán din. Inor mazé ebadot beci beci goríyére Allaré razi gorí faribálla buli beggúnoré toufik douk, amin. Rohingyar kessú halotor babote hotá hoibálla buli mone hoór, kiyólla buli házir óiyi. Foila cúrut hoiyúm de, muntu asé de 13 din. 23 taríkor mazé zodi ICJ r mazé Bormar government ottu genocide or zulumkar ókkolottu hítararé diyé de order motafek report zana foredde óite gile 23 taríkor mazé zanaibó de, 23 taríkor mazé zanaibó de héçe hítara misá zútha bahana ókkol dhoilla boilla zanaibó. Zeilla niki yar age gorí aiccé, tara miraz dóriyére ham gorér fán héilla sistem óiye Bormar government e. Misá zútha hotá ókkol zanaiyére hítara dhoilla boilla harkot ókkol héçe goríbo. Añárattu ki gora foribó? Hotá edde. Añárar honó ekkeda añárattu sahara nai, ziba uggúa Allah asé añárar fúañti, híba bade. Ramzan mac kalot aró ebadot beci beci gorí fare de héilla oktot, híya bade aró hár zaga ba zaga mazé lockdown or oktot, zeilla niki góttu nela gola gorí no fare de héilla oktot. Okto inor mazé honó manúic ókkolottu hamó nai, horosó nai, manúic ókkol nela gola yó gorí no farer. Ar manúic ókkolottu beci beci okto ókkol, thaim ókkol asé, okto ibár mazé Allaré razi gorí faribálla. Tóile añára, incá Allah, muntu guzoredde okto inor mazé beci beci Allarottu magiyum, ze ekkeda Bormar government e añáralla buli zútha mutha, misá zútha ekkeda ICJ r mazé report zanaibó. Yiánor uore hítara doro gorí action lo fán, zeilla niki añára añárar decór mazé wafes zai fari fán. Añárare añárar ful hókkan de fán, di bade añárattu eilla ekkeda rasta óiyere neeli aiyé fán, ziyánor zoriya niki añára añárar decór mazé zaigói fari fán. Ar ekkeda kes Gambiyattu goijjé de asé, Amerikat Kolombiyar mazé, Hairiyar kourtor mazé ekkeda kes goijjé de asé, ódede Rohingyar uore genocide or zulum soledde híyanolla buli. Híyanottún añáralla buli bála result, bála notija, cúndor gorí de asé, añárar uore óiye de híyanor uore de asé, ítara kobul háiliyére Bormar government or uore sip de fán, híyanolla beci beci dua ókkol magiben. Añárattu ar honó sahara nai, ar honó rasta nai. Sirif Allaré dóriyére Allattu magon bade. Ar duniyaiyanor mazé zattu magiba mago, zeto illa hoiba ho, hín beggín gorí dibo de Allarottu. Tóile añárattu alhamdulillah Allar mazé añárare musolman zat banaiyé. Añára Guijjar mazé añárattu connection asé. Guijjar mazé connection hoilé, hodún zagar mazé uggúa ekkán decór razare zodi, razar loi zodi appointment lowa forer, antóile íbar héçe honó ekkeda statement tula forer, honó ekkeda ceñçi di fera forer, honó ekkeda kessú gora foille, age hítarar nisor tobka asé de, hítarare dóra fore, hítara bade, híya bade za fore, híya bade za fore. Tóile héilla añára musolman zati, alhamdulillah, Allar mazé Islam dormor mazé añárare banaiyé. Tóile Allar mazé ze malikor añára niki ebadot gorí, ze malik loiyére niki añára así, direct añára connection ói farir nomaz duar mazé. Tóile añára direct connection ói, direct zagar mazé, borabor zagar mazé añára hoiyum, añára incá Allah, Allar mazé añárare bola musibot, zin niki perecani ókkol asé, inottu uddar goríyére añárar decór mazé añárare arekbar wafes loi zai, añára héçe zindegani gorí fariben. Híya bade hoiyum Bormar government e. Bormar government e hodún hodún alamot ókkolor babote hoité gile, Rohingya koum ókkol Bangladecor refugee camp or mazé ehón ói zar goi de 3 bosór foijjonto bade President office ottu Zaw Htway ye ekkán elan nama lamaiyé dahá giyé 2-3 din age, ziyánor mazé niki hoódde ki tuáñra Rohingya koum ókkolore ar de asé decóitta manúic ókkol, bacinda ókkolore noforot goríyore hotábattára hoó, noforot goríyore de asé, giya lekaleki gorá social media mazé, eilla kessú inore bon gorí felo. Wokto íba hoóñtte, 3 bosór baade, duniyai furai felai baade, koumore dóngco gorí baade, hoto kisimor hárkot ókkol ehón ítara basibálla buli goríto saádde, inor babute ekkán diyan, héilla kessú cis onorare dahái dibálla saidde. Te ei president office ottu ehón, 2 sopta age ítara order nama lamai diyé, zin niki hoó, hode noforot no goijjó, hekarot no goijjó, uggwá koum loi ar uggwá koum loiyore, giya no goijjó. Zen niki acibar hotá, zen niki ítara cíde ói giyé goi, gom ói giyé goi, añáráre bukot bazai loiyé, añáráre zeilla niki ítara cánti di felaiyé, héilla gorí fele, hofan gorí de asé, hotá ekkán hoiyére duniyar muúntu elai diyére tamacá ókkol gorédde asé. Tóile añára ehón ground or mazé hoilla hálot soler. Arkanor zominor mazé e foijjonto provisional measure order, ICJ, ICC, jurisdiction court ókkol, Argentinar, héilla dóilla bodóilla dec ókkolottu, zaga ba zagattu statement ókkol, dec bidecor raza ókkole, suwaric nama ókkol, iín gorí di baade yó Bormar government e ehóno añárar koumore Arkanor mazé asé de ítarare honó ekkán cash borabor facility yó no de. Facility no de de no de, aró ki goré, añárar koumor za kessú sai saman wagaira wagaira fa, iín ehóno lutmat goríyore hái feler. Híya baade ek zagattu ek zagat zaite ódode NVC sára honikka zai ai no farer. Híya baade manúic uggwá cúk cánti goríyore de asé táki bella, cúndor gorí ham foros gorí fari bella, héilla honó ekkán rasta aijjó gorí no de. Híya baade zin niki IDP camp ókkolor mazé asé de hítarare yó ódode zeilla age accíl ICJ r age, ehóno héilla ódode. Híya baade manúic ókkol zodi ek zagattu ek zagat zadde óito gile, rastar mazé lof faiyé de óito gile, manúic ókkolottu ódode mal saman hári loi feler, guna hári lor, habas fottor sar, mari feler, dóri feler, éilla hárkot ókkol ehóno gorát asé. Híya baade Bormar mazé añára así de zaga hínor mazé añára duwá koum beci dhoóñr koum accílam de, ér bútore Rohingya de Mog zati. Tóile Mog zatir hálotor hotá hoito gile Mog zatittú already ítarattú héçe hár ekkán facility, hár ekkán ítarar de asé cánti, hár ekkán. Añárar koume zodi hédun zodi faito buli, ar kiyale, añárattú de, añára de asé beci cántit tákitam, beci kúcit tákitam. Héilla uggwá Mog zati héçe cánti ar de kúcir mazé asé de woktottú jinto tará lorai ókkol gorér. Ar tará añáráre, añára zeilla niki mani loir, goni loir, hoir, añárar fúañti Bormar mazé, Arkanor zominor mazé, añárar fúañti accíl de héçe bútore añárar duwá zati, dhoóñr zati, uggwá óiye de Mog, uggwá óiye de Rohingya Musolman. Mogor hítara hotá hín añáráre héilla goríyore no hoór. Hítara ehóno hoito saádde ki, añára bidecóttu goillí de, sur gorí goillí de, héilla hodún koum Mogor de asé. Hítara be original bacinda, héilla hoói social media mazé, zaga ba zaga mazé, comments ókkolor mazé, tarar speech ókkolor mazé, tará zodi ehónor time or mazé lorai solédde héçe zodi añárar kessú sáñt wagaira faibálla héilla ekkán kucíc gorédde héilla óito sailé ítara becor mazé ehón ki gorí bon goijjé, Bengali kalla hoó de hotá híyan, becor mazé Muslim buli hoiyére lekíbella sar, hoibella sar, statement ókkol wagaira wagaira nela de hínor mazé e foijjonto aijjó Rohingya lumiyo buli hoiyére ítara aijjó kobul goháiyére ítarar héntu aijjó nela de héilla nái. Tarar torfóttu añárálla buli honó ekkán cúk cántir de asé, tarar torfóttu honó ekkán order nama héilla nela de nái. Éilla ódode manúic ókkol tará, zeilla niki añára mone mone buzíte sailé, Bormar government loiyére, Mog zati loiyére, AA party loiyére, zin niki hodún lorai solér, tarar bútore honó plan asé né, plan inor zoriya honó, tarar manúic kessú kessú nuksan ói baade, tarar manúicor ódode, ze onora dekódde video ókkol, picture ókkolor mazé, beci issá ódode, turung bañdí aiyér, murungor dóil, baade asé muráttu lamedde muraillar dóil, ziín niki refugee bonor buli hoór eriya. Beci sá de Murattú lami lami refugee bonor. Toi tará, añár kéyale tará de asé, Murar mazé Murailla hodún táke de asé de koum hínore, ó de añárar zaga añárare nela di félai, añárar zaga hínor mazé aniyore bosobas goráibella, añárar zaga hínorare kobza goráibella héilla uggúa plan gorer fán goríyore gorédde asé. Toi lorai soledde héçe kiyór, ódede moredde fakkai zukkai, ódede Rohingya zati din bodin nuksan ódde, perecani ódde, duk fadde, bom furi morer, guli furi morer, ódede añárar zati, añárar koum, añárar Rohingya zati ziín niki asé, híin ódede. Tóile añárar uore eto dhoilla kisím bekisímor zulúm ókkol ódde héçe, híin beggín loiyóre duniyadariye ódede abas ókkol tulat asé, duniyadariye, zeilla niki hoó, kecúye muke hoór, kecúye habosor mazé lekíyore hoór, tuáñrare, itarare cánti do, cúaric ókkol goró, éilla teilla hoódde, ín kecú kecú muke entú hoileyó, ontú ódede itarar loiyóre tijarot ókkol, códori ókkol, aza ókkol, embasi ókkol, tarar ek decór ek decór de asé sasumú ókkol, tatalukot ókkol, ín beggín friendship ókkol, ín beggín ódede duniyaiye rakí diye, honókke aijjó bon goijjé de héilla añárar nozor mazé no forer. Ódede duniyai cánti zeilla niki aijjó kessú no óiyo, ódede cánti héilla dil, cánti dil goríyore soredde asé. Toi duniyadariye statement ókkol, cúaricnama ókkol, ín beggín ekzonolla ekzone cúaricnama ókkol lamai fare, hoi fare, dóri. Toi ze taralla buli cúaricnama lamaibó, toi zare hoibó, híte dóille dóille, no dóille hono action lodde ekkán nai. Héilla cúaricnama ókkol lamaite lamaite ehón ICJ reportor okto zotto aicce, Mongdor elakar mazé internet kúli diye, yá hodún daháibella. Híya baade zaiyóre héçe ehón, ziín niki uggúa lockdown system Bormar mazé yó soledde héçe bútore. Hoódde ki coronavirus olla buli lockdown sola foribó, ín gora foribó, ín gora foribó. Bolke ítara héçe sóiyi report hono Bormar government e dedde nai. Zodi 100 ttú héilla coronavirus or zodi asór faiye de óite gile, héçe dahár de ekzon, duizon, tinzon héilla dahár. Kiyólla Borma loiyóre, ítara loiyóre, cúndor bái boin giya Borma loiyóre, China loiyóre, ze zagattú biyaram yián óiyore aicce Wuhan ottú. Toi híyanor uore cekayot Amerikaye goredde asé, tuáñra zodi aijja age dóri zodi Chinaye zodi hóbor iín zodi hoitá, añárattú edún manúic nuksan no óito, añára edún biyarimma ókkol dec bidece ói giyé hoide, ínore añára ya somali faittám. Toi tuáñra report no zano buli hoiyére, bout dec ókkol tokriban 50 cán foijjonto dece Chainar uore case goribo hoódde héilla hodún foijjonto rasta ókkol neeliye erai giyér, ze Chinaye niki biyaram yiánore cupaiyére raikkíl de hé motabek. Te héilla Bormaye yó ki, Borma loiyére, China loiyére, cúndor bái hoileyó faror, baf fut hoileyó faror, maa fua hoileyó faror, hé sistemor ítara ere soledde. Toi Arkanor zominor mazé mosjid madrasa ókkol bon gori diye, za tuta muta accíl híni diye. Mogor hítarar héçe fungri ókkol, saá duan ókkol, bazar ókkol, duandara ókkol, zin zin bon gora fore hín hín main main cis ókkol bon no gore, ze zagar mazé maincé lukkai sukkai, dore bore zaiyére tura bot mosjidore de asé zinda rakíbella kucíc goitté de, hé mosjid hínore ódede bon gori diye baiye, coronavirus or alamot loi buli hoiyére. Toi tara ki gori farer, ekkán bahana fai felaiye, bahana loiye. Toi internet kúli diye buli hoiyére tamaca ókkol ódede daháibo, zeilla niki internet kúli diye, añára hate speech ókkol, hóraf hóraf hotá ókkol tara koumoré no hoibella, éilla ekkán giya goijjí, éilla éilla hodún de asé mamela ókkol daháibella, drama ókkol daháibella, hodún ham ókkol gorí aiyér, zinor zoriya niki, zin niki ehón foijjonto añárar uore hono ekkán hínor cánti adde kúci añára faidde nai. Ar añárar uore honóggua manúic dec bidece giyé goi de ítarar bútottu honóggua manúic return óiyore wafes kúcir sáte zai faijje de yó nai, ar zaiyore cántir sáte tái faredde yó nai. Tóile duniyadari etó duniya yiánor mazé asé de, zeddúggun dec ókkol, iín beggúne hodúggun ham ókkol gorér, hodúggun hotá ókkol hoór, hodúggun añáralla buli mater, buler, iín beggúnor honó asór zeilla niki Bormar government e hoó de ki, inore añára care no gorí, inore añára demakot no golai, añárar ham añára gorí zaiyum, éilla hoiyére tarar ham tara gorí zargói, inore zeilla niki forwai no gorí. Yar baade zai añára hodún dec bidece beggín foóñsi giyói, hotoán decór mazé foóñsi giyói de héçe, héçe hon hálot ókkol soler. Añára ze dec ókkolor mazé, añí nam no dórir, zedukkún niki añára dec ókkolor mazé supply ói giyói, dec hínor mazé yó de ze eggúa corona virusor biyaram ehón duniyai tottorat de, lockdown ói giyói, tejarot bon ói giyói, airport bon ói giyói, dec bon ói giyói, eilla eilla mamela ókkol, iín añára dec ziínor mazé así, iín beggúnor mazé soler. Tóile iínor zoriya economic ókkol hóraf ói zargói dec hínor. Tóile dec hínor mazé híyar age dóri hítara dec itte ókkol asé. Añára hodún oinno decór manúic dec hínor mazé, ítara decór mazé aiyóre sahara loiyóre solir firir. Honoboitta añáráre sahara diyé, iínor añáráttu hár thaimor mazé cúkuriya gorá foribó, kiyólla añárálla buli zeilla niki onorá dekór, ehónor thaimor mazé fanir uore bácedde manúic hínore honó dece loibálla buli toiyar nái, fottí dece sirif cúfaric gorédde Bangladecóre. Bangladece hoódde ki añára hínor contract loiyí niki, fani oittur mazé zedukkún bácibó manúic ókkol hínore añára gosí loibálla, toó de bordac gorí nofarí, fakka zukka, tararó de bordac goríyore lodde. Tarare añáráttu dilor bútottu hár thaimor mazé Bangladecór manúic faile nitti utti salute gorón sá, Bangladecór manúic dekíle Bangladecór maincóre bicí izzotor sáte, ehteramor sáte tarár loiyóre añáráttu totaaluk gorón sá, tarár loiyóre añáráttu, tarare keéne de añára kúcit rakí faijjum, tarare añára keéne de cántit rakí faijjum, Bangladecór pablikor óite, Bangladecór governmentolla óite, añáráttu hár thaimor mazé tarálla dua be gorón sá. Yiántu 270 no zon, 280 zon foijjonto manúic, ziín niki hodún ói zagói, tarare Bacon cóoror mazé loi giyé, hom az hom kulor mazé to loi giyé, kulor loi giyé de óite gile tarare héçe hána fina no diyére hono no tákibo. Híyar age 29 zon. Ziínottú niki doijja baade hono sahara nái. Doijjar mazé fakkát de ítarare hono dece loibálla toiyar nái. Hom az hom Bacon cóorot ók, ar oinno mikká ók, meçit to zai faijje, meçit to lob faiyé, sahara to diyé. Hár thaimor mazé añárálla buli yar age 2015 mazé eilla hodún mamela ókkol óil. Malaysia zaile héntu théli de, Indonesia zaile héntu théli de, Thailand zaile héntu théli de, ódode fakka zukka iyóre de asé kessú ikká tikká, Filipine tupine wagaira wagaira kessú de asé borak sorak gorí loi. Héilla hálot, ehóno eilla corona virusor eilla hálotor októr mazé añáráre eilla hálot arekbar aigiyé. Te añáráttu, añára ze októr mazé niki dec bidece así, taráttu, tara hamó gorí no farer, hóroso gorí no farer, ítarar economic hóraf óite gile, bidecitta manúic zon zodi asé de, hínore zeddúr rahámot goittó, héddúr rahámot no goríbo, hínoré, ítarattu ódode górot boi táka forer, ítarattu perecani lager, oinno decitta manúic ókkololla buli tara lori sori no farer, ikká tikká hodún hotábattara loiyére, tara hodún de asé añáráre noforoti hálot ókkol giya ókkol gorédde hínore, añáráttu tarare bemakka, yani hono dhoilla bodhoilla juab sual ókkol, hítarare juab don, hítarar loiyére bokawoti goron, hítarare hono ekkán mamela mazé de asé, iínor mazé théng golai don, iín wokto iín ehón no. Añárar bútore añára keéngorí de ítarar ador aró añára bicí gorí faiyum. Añárar decór faisala zetodin ói no zagói, añárare añárar decór mazé right loiyére zetodin no loi zagói Bormar mazé, añára zetodin zaigói no fari, etodin foijjonto añára ze decór mazé así, hé dec hínor keéngorí izzot gorí, ehteram gorí, ítarar kanun ókkolore mani, eilla goríyore solonnán bicí zoruri. Kiyólla ehónor thaimot tara beggílin ze ze dec ókkolor mazé foóñsi giyói, añára dec hínor beggílinor matá hóraf, beggílin perecanit. Toi tara añárar perecani cóibo né, tarar perecani tara cóibo. Héilla wokto inor mazé, zeilla niki hoó, ekkán górot mazé ar hodún manúic gorba wagaira giyé de óite gile, gorba hín hotún tái fare, bicí deri tái no fare. Gorba hínore girose bicí deri no raké. Ítaralla ek din bade, dui din bade, tin din bade, tara oneggane tarar góror ókkole perecani goré de, zeilla niki gorba ókkolottu ocánti lagiyére zaito mone hoó. Héilla hodún hálot ókkol nizor koumor bútore gorba gottó, gorba boni giyé de héçe hítara foijjonto héng goré. Iín de ki, hoói fare de hotá. Toi zeilla niki hoó, añárar bútore hodún hotá asé de ki, hoó de añára de asé iga, añárare zalar, furar, eén gorer, oón gorer, eilla eilla hodún hálot ókkol. Hínore bordac gorá foribó. Kiyólla bordac gorá foribó de? Añárattu dec sára, añára sahara sára ói giyé de hétolla. Dec bideci añára arekzonor tolla de hétolla. Tarár muúntu hár thaimor mazé añáráttu nise óiye tákon beci zoruri. Tarár loi honó bokawoti gorón zoruri nái. Toi baade de asé añárar ziín niki fara ókkol táke, fara híinoré saf sutura rakón, hítarattú añárar ador lage fán, hásolot loiyóre solon, eilla hodún mamala loiyóre ehón onora hoi faro, hon hon dec ókkolor mazé añáráre naras óiye de, añáráre noforot óiye de. Toi híinor bazaiya bazaiya, milaiya zulaiya, zetará niki online or mazé, social media r mazé no dekó de, hítarare añí ar ekkán hotá hoi. Fúde híye dec híinor mazé ehón giyói giyói de, noforot gorer buli hoiyóre, pothok ói giyói de híilla dec hí ekka daiye no. Añárar koum, beci zati ókkol ze ze decor mazé así, dec híin beggúnor mazé híilla noforot ókkol, tará ze ze decor language ókkol asé, language híin loi loiyóre añáráre noforot ókkol héçe hate speech ókkol soledde asé. Añáráttu híinore bodolai aní gom speech or mazé aníbella buli añáráttu híilla hásolot goríyore bonon sar. Añára zeilla teilla hárkot loiyóre honókkada mamala gorí diyói gile, añára uggúa hotá honókkada decor mazé así, arek decor zodi bonnai gorí diyói gile, budur goríyore añí dec híyanor no buli, tóile dec híyanor mazé asé de yó hodún Rohingya, híinoró hon hálot solibó de, yíanoró zu báfiyore kodom lowa foribó. Ar zodi añára Rohingya zati ókkol zeduggún niki así, añí hotá yián hoilé ammatta guccá no óiyo onora, añáráttu gom hóraf yó tomiz gorí zana foribó. Ze honókkada cis Facebook or mazé, zaga baza mazé faiyí, héçe Rohingya nam dekkí, híyan blur gorí híyanor mazé like don, share goron, híyanor mazé juab don, iín no. Añáráttu aijjó héddur, añára héddur gorí fari de noó. Tuáñre Rohingya lekí híya baade ki lekké de híyano foriso. Húdu Rohingya lekí baade, tuáñr híya baade ki hóraf lofz ókkol lekké, naki gom lofz ókkol lekké. Ar tuñí nize baze no buzó de óite gile híyanor mazé zeén héen zaiyóre kuittá no maro, oñl no maro. Kiyólla zeto híyanore beci gorí, beci diba, beci like edde share goriba, híyan aró añárálla buli hóraf ekkán boyan nelaiye de óite fare, híyan óite fare añárálla buli ekkán noforoti hotá lekké de óite fare, híyan aró supply beci ói zargói, aró maincór hañsé foóñsargói. Híyan arek dece dekíyore, hé dec híinor mazé yó héilla hárkot ókkol cúru ói zaiboi. Tóile e foijjonto añáráre hotorulla noforot ókkol soler de híinottú añára basi faron yián beci zoruri. Ehón aiyí añára beggín fakkai zukkai odom mazé zeduggún hotábattára hoóir, zeduggún añárar activist ókkole ham horos gorér buli hoór, en buli hoór, on buli hoór, odode fakkai zukkaiyore, añárar héçe ki hoó de, dan hola diye fán, dan holar mazé goru ura diye duwa, héilla de asé fakkaite, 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 odom mazé aiyóre fakkai diye, beggín. E foijjonto añárar cánti ehón ekkán foijjonto aiccé hoó de héilla no fair. Din bodin, ek bosórottú ek bosór, ek bosór fúrai giyé goi, ar ek bosór aiyér, odode añáráre ki ocántir maijja de gujja, ar ocánti beci issá barer de. Tóile muúntu zai aró hóraf óibo, dec ókkolot asé de híinor mazé economic hóraf óibo de yíanolla buli, tarár añáráre falibella no saibó, tarár decitta ókkolore falibella saibó, añáráre hámakka honó surot loiyóre, keéngorí fare de héngoríyore, añárar decor mazé añáráre zaiboilla buli hítara mojbur goríbo, hétalla buli añárattúno ki gorón saá de, no gorón saá de, añáráre soledde hálot ókkol iín loiyóre, añára gorídde hálot ókkol iín loiyóre, añáráttu gorá foredde ki de híyan loiyóre, bafe sintiyóre gorón saá, yián añí hoiyúm, híya baade arekkán hotá hoiyúm. Special rapporteur zibá niki Miss Yanghee Lee accíl, Miss Yanghee Lee re bodoli gorí felaiyé, bodoli híbar zagar mazé, híbar ham fúrai giyé, híbar zagar mazé arekzon tuli diyé de dahá giyé. Híya baade Amerikattu ambassador asé de híbar yó bodoli felaibó de, héilla ekkán dahá giyé. Toi ambassador ókkol bodola bodoli ói zargói, añárar honó bodola bodoli no ór. Special rapporteur ókkol bodola bodoli ói zargói, añárar honó bodola bodoli no ór. Special rapporteur Miss Yanghee Lee ye zeduggún niki añárar sáñt diyére, hókkorore abas tuliyére hotábattára hoiyé de yíanolla buli íbare Bormar government e visa bon gorí diyé, híin ó duniyai dariye dekér. Hítara háttor juta muta manúic de híyan ó. Toi baade yó duniyaittú sirif hotá be hoódde. Toi hotá hoi hoiyére, hotá loi loiyére, añára honódin cánti faiyum né náki no faiyum, yián buzíso, añárar Nobi Akram sallallahu alaihi wasallamor torika mozin, añárattú soliyére, zaiyére, ettefak óiyére, ek sulluk óiyére, añárar hókolla añárattú ki gorá foribó de. Yiánor mazé zodi beggúne holla zúkai diyére báfot dóite gile, añárar cánti ocánti hotukkúnor mazé, oinno decór mazé oinno uggúa maincé ze októr mazé noforot cúru goré, hé októr mazé añárattú decólla bicí yad giri uçé. No, noforot híba no faibar age tuñí ki kucíc goró na. Noforot híba ek motta faiba, dui motta faiba, tin motta faiba. Noforot faite faite tuáñrttú noforotor adot boni zaibói goi. Híya baade tuáñr fuain suain, tuáñr nosol hín, hé dec hínor mazé ói zaibói goi, tuñí furai zaiba goi, mogor de asé tuáñr decór yad giri furai zaibói goi. Híanoré báfa foribó. Tóile ki gorá foribó de, no foribó de? Yiánoré zodi báfot dóite gile, beggúne zaiyére lof faiba de ekkán. Yián ki onorá nize báfi só. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.